bereket versin. Bu araba, hebaitinin tesvirat mel'unaneleri vakit ve zamanla keşif edilerek dahil cemiyetleri olan 400 kadar kesan tuvkif ve heman aradi ve vapuruna bilarakip nef'i ve tahrip edilmişlerdi. Bu mesele 1293 Şevvalinin 6. günü olunan ilan resmiyede brucaati teşrih edilmiştir. Teşrih edilmiştir. İrat şehsiyesi devlet ve memleketin mezrut ve hisarında, mezrut, mezret, mezret ve hisarında arayan ve o yolda